ตั้งใจได้ฟังสวดยอดธรรมเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cakkhuvijjānadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarapaccayo sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarapaccayo paccayo manodhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarapaccayo paccayo ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarapaccayo paccayo manodhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samaṇantarapaccayo Sallaññutakā ca dhammā manoviññāṇadhātu yā. Sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu yā. Taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā. Taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātuyā. Taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā Pacchimānā, pacchimānā. Abyākā,